Syalom, salama' melambi' siulu' sola nasang tu dipakaboro' lan Puang Yesu, salama' sitammu mali' lan pa'nannungan Toraya, Senin 20 November 2023. Dikua dennopa tapada tontong lan kaparannuan lan Puangta Puang Yesu. Tapama'tanni tu penaanta, anta basai, anta nannung inde kadanNa Puang Matua, tu la tontong mendadi penggaronto'sanna kalingkanta. Maikomi tapalaku pa'tunduan, tamassambayang. O Ambe'ki Puang Kapenombangki lan suruga. Saekan umpamadiongan batang kaleki, untimang kurre sumanga' pole paraya mati' olo mala'bi'Mi, o Puang. Belanna iatu panganta'Mi tontong bang payan lako kale simisa'-misa'ki. Na iate melambi' iate, o Puang, iatu pa'kaboro'Mi kikanassaiomo massola nasang. Angki ma'din untammui te allo ba'ru, allo Mikamaseangkan, o Puang. La kibasa, la kinannung inde kadamMi tu la tontong mendadi penggaronto'sanna kalingkangki, iamoto, o Puang Matua, mangakukan dio oloMi, kumua kami te to tang pa'bela natumang dosa sia kasalan. Dikua dennopa, anna iatu Penaa Masallo'Mi la untunduikan sola nasang, la urrondongkan sola nasang, la iate taumMi la umparampo kadamMi, la iatu taumMi ma'peranginna, o Puang Matua. Dikua dennopa angki ma'din untandai te patunna kadamMi, angki tontong pogau'i lan allo katuoan tu Mikamasean pakan, o Puang. Ma'kada-kadamoKomi, o Puang, belanna sakka' sadiamokan la umperangi inde kadamMi. Mipagarri' sala budangki, ma'tete lan Puangki Puang Yesu, Iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin. KadanNa Puang Matua lan mai Yesaya pasala' 40 angka 1 sae lako 11, pangulunna kada Puang tu nakua, la sae tu kadilendokanna Sion. Nakua tu kadanNa Puang, pakatanai, pakatanai tu taungKu, kadanNa Kapenombammi. Ma'kadamoKomi la umpamanamanni tu penaanna to lan Yerusalem. Pemandui meloi lako kalena kumua, upu'mo tu mintu' kamasarasanna sia tila'bak tu mintu' salana. Naappa'mo penduan manglokkon dio mai limanNa Puang belanna mintu' kasalanna. Perangi, den gamaranna tau metamba-tamba nakua, pasakka'mi tu lalanNa Puang lan lu padang pangallaran, ranteanni batatta dio padang talo tu Kapenombanta. Mintu' lombok la dibumbun sia mintu' buntu sia buttu-buttu la dirantei, sia iatu mai batu ma'pongko'-pongko' la mempadang marante. Iatu kamala'biranNa Puang la dipaombo' sia mintu' tolino pada la untiroi, belanna sunmo dio pudukNa Puang. Perangi, den tu gamara nakua, metambako. Mebalimi nakua, apara la kupetamban? Mintu' tolino susi bangri to riu sia mintu' kamala'biranna butung to bunga dio lu padang. Iatu riu malayu sia iatu bunga rondon ke nairi' penaanNa Puang. Tongan iatu ma'rupa tau susi bangri to riu. Iatu riu malayu sia iatu bunga rondon, apa iatu kadanNa Kapenombanta tontong sae lakona. E Sion, ikomo tu umbaa kareba melo. La kendekko langngan misa' buntu malangka'. E Yerusalem, ikomo tu umbaa kareba melo. Pekapuai tonganni tu gamarammu. Pekapuai tu gamarammu. Da' mumataku'. Pokadanni mintu' kota Yehuda kumua, inde sia tu Kapenombammi. Manassa la sae tu Puang, Puang situang kamawatangan. Sia iatu limanNa umpalalo parenta. Iatu polean dio kalena sia iatu pepakkan dolo dio oloNa. La nakambi' tu baa anan dombana susi to mangkambi'. La napasipulung tu anak domba tama limanna, anna sembe'i. Ia duka tu umpasusunna pa'anakna, la napela'-pela' naramban. Rampo inde to tu kadanNa Puang Matua. Amin. KadanNa Puang Matua la tanannung tu nakua kareba mepamatoto'. Kabar penguatan. Inang manassa tang la balle tu kada mangka nalampak Puang Matua kumua, minda tu makaritutu mengkaola lako kalena manassa la dikarimanni. Apa minda-minda tu tontong makarra' manassa la diukung. Apa ba'tu la umba susi tu tangnga'na tolino urrangi te kada iate, nanenne' bangpa buda tau tang tipodo umpogau' apa kadake, sia mukkun umbali-bali Puang Matua. Biasa ke denni tau dipakilala anna tontong makarra' penaanna, iatu kada dipokada dikua mela' ri namela', inang la den buanna. Susimo dadi lako to Israel to, sangapa attu nanai Puang Matua umpakilalai sia unta'tanni kumua anna sule mengkatoba'. Belanna manassa kumua iatu ukunganna Puang Matua maparrang. Apa tae' anna papatui penaa tu pa'pakilala iato. Ma'katampakanna iate bangsa iate dipali' lako tondok Babel. Dipokada kumua naappa'mo penduan manglokkon dio mai limanna Puang belanna mintu' kasalanna. Apa moi anna susi to, tae'ra anna tampe Puang Matua. Tontong tu Puang umpamanassanni pangallu' kumua la napagarri' tu kasalanna. Puang la umbenni kadiba'ruan, ullendu'i kadilendokan dio mai inan kadipaliran. Iamo dipamanassa lan pa'basan kumua nasua Puang Matua tu Nabi Yesaya umpetambanni lako bangsa iato kumua nalambi'mo attunna la dipaombo' tu kamala'biranna Puang Matua. Anna mintu' tolino la untiroi kumua manassa manappa' tu kadanna Puang Matua. Iatu tolino susi bangri bunga sia ten to riu, sangattu' bangri anna rondon. Battuananna kumua, dio kaleta kita tolino tae' bang apa la disattuan. Iamoto da' anta tumanan lan kamakarrasan, belanna manassa tang la dikulle la unneai tu kasengkeanna Puang. Kilalai kumua mamasena ri Puang anna tambaiki' sule, la napasipulung ten to domba, anna sembe'i. Ia duka tu umpasusunnapa anakna, la napela'-pela' naramba. Manassa makarimman tu Puangta. Amin. Ta massambayang. O Puang sumpa mamase lan kadatuan suruga. Kitole rampo ma'kurre sumanga' dio olo mala'bi'mi ungkanassai tu panganta'mi, angki ma'dinno umbasai sia unnannungi tu sangtan kada maindanmi. Mangakukan dio olo mala'bi'mi kumua nenne' bangkan umpamakarra' penaangki, sia nenne' umbali-bali tu parentami, o Puang, nenne' bangkan untaingkai sukaran alukmi. Apa kikanassai duka kumua kamumo tu Puang sumpu mamase liu kaboro'. Moiraka nenne' lan kamakarrasan penaa, ke den pa'pakilala urrampoikan. Apa kamu tu tontong umpagarri'i mintu' kamakarrasangki sia mintu' dosaki. Iamoto, o Puang Matua, tontongmokomi nanta'kan massola nasang dikua dennopa na iatu Penaa Masallo'mi tontong ungkabu' katuoangki, angki ma'din ullingkai te lino tu mikamaseangkan situru' pa'poraiammi. O Puang Matua lan suruga, mangandokan mati' kalemi, te kombongammi iate, o Puang Matua, lan mintu' pengkarangan tu mangka misorongan lako kale simisa'-misa'ki, lalanna kombongan, lalanna pengkarangan tu mangka mipapatuangkan sola nasang dikua dennopa, na mibengkan kamalagaran angki ma'din ungkarangi situru' lalan pa'poraiammi. Patoyangkan dio mai mintu' sakkalangan, o Puang Matua. Belanna kamu manda tu rikirannuan tu la tontong unnanta'kan. O Ambe' mamase lan suruga, kisorongan tu mai anakki lalanna passikolan, lalanna kaloboran, lalanna kamanguran, lalanna mintu' pergumulan, o Puang, dikua dennopa anna tontong ungkanassai kumua Puang tontong la ussisolanni. O Ambe' mamase lan suruga, kisorongan mati' kalemi, o Puang Matua, tu to ma'parentaki mulai dio mai peleso' selangan pusat dikua dennopa anna kamu tu tontong la umbenni kamalagaran, anna ma'din pana'ta'i te negara iate situru' lalan pa'poraiammi, angki tontong umpudi sia umpakala'bi'komi, o Puang Matua. Iamora te tu pangandoki, o Puang, pagarri'mi tu sala budangki, ammi tarimakan ma'tete lan Puangki Puang Yesu, iamo Puang pela'bak kasalangki. Amin.